Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam fadlul alimi ala abidi ka fadlil qamari lailatal badri ala sairil kawakibi. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kelebihan orang alim atas orang abid seperti kelebihan bulan pada malam penuh purnama 14 atas segala bintang. Kalau bulan sebiji dapat menerangi, tapi kalau bulan sejuta kada menerangi benar. Itulah perbandingan Rasulullah seperti bulan dan bintang. Orang yang alim dan orang abid. Kalau abid ini kan jahil, tapi dia ahli dalam bidang ibadah, siang malam tidak pernah perai beribadah. Kalau alim ini ya sekedar aja, tapi dia alim, nah itu lebih afdol. Dan dikehendaki dengan kelebihan itu, yaitu banyak pahalanya si orang alim kalau beramal daripada orang abid. Contoh kan seperti cerita Jarjis atau Juraid. Juraid itu dia punya rubat. Rubat itu tempat ibadah, dan beliau ini membikin di hutan. Jadi siang malam itu ibadah terus, tidak ada perainya beribadah, sembahyang, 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 sembahyang. Jadi mamaknya ini itu ngantari makanan. Satu hari mamaknya datang, lalu mamaknya ini mengucap salam. Assalamualaikum wahai Jarjis. Ujar Jarjis, abi au Rabbi au ummi, mama kah, Tuhan kah, atau mama kah? Kalau Allah itu lebih utama, kalau mama itu manusia aja. Jarjis ini rahatan sembahyang nih Jarjis nih, padahal sembahyangnya sembahyang sunnah Allah Ta'ala aja. Terusnya sembahyang kada dijawabnya, kada salam mamanya. Jadi jawabannya, anak ini mungkin lagi ibadah. Yuh apa dah nggak itu lo? Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bayang pulang Jarjis, Allahu Akbar, Assalamualaikum, jar mamanya. Jadi Jarjis, abi rabbi au ummi, abah kah, Tuhan kah, mama kah? Artinya aku ini menjawab salam mama dan menyambut kedatangan mama kah, atau melanjutkan sembahyang kah? Ujar Jarjis di hati, ini ratan sembahyang. Sembahyang aja lah, milih Tuhan aja. Bayang pulang. Sampai akhirnya mamanya ini habis kesabaran. Lalu mamanya berucap, ujar mamanya, ya Allah, jangan matiakan anakku itu sebelum dapat fitnah orang yang berzina. Nah, yang kita syahid di sini adalah bahwa menjawab salam itu kan hukumnya fardu ain kalau sendirian. Kalau banyak orang kayak model kita 4-5 kayak ini, ada orang beri salam di luar sana, fardu kifayah. Ada satu orang yang menjawab, sudah lepas yang lain. Kalau jawab berataan dapat pahala. Sedangkan sembahyang sunnah ini kan karena jahil nih. Seandainya si Jarjis ini alim, pastinya milih umanya, kada milih Tuhan. Karena sembahyang tuh hukumnya sunnah, lain kalau sembahyang fardu. Kalau sembahyang fardu itu kada boleh, memang siapapun yang datang tidak boleh dijawab. Membatalkan sembahyang kada boleh. Ini kan sembahyang sunnah. Nah, ini makanya Nabi fadlul alim al abid, kelebihannya orang berilmu atas orang yang tidak berilmu itu seperti kelebihan bintang dan bulan, seperti kelebihan bulan atas segala bintang-bintang. Artinya yang jahil tapi orangnya ahli dalam ibadah, apalagi nang kada ahli ibadah makinnya. Dan
Ditinggikan derajatnya orang yang memiliki ilmu pengetahuan agama. Dengan kelebihan itu pada akhirat. Jadi di akhirat nanti derajatnya orang yang berilmu itu jauh tinggi pangkatnya. Sehingga kalau ibarat orang pemerintahan itu kantornya basi. Arai. Beda lawan bingkel kita kan kada basi loh, AC alam aja. Kantornya tuh basi, AC-nya sepika pulang. 4 penjuru pulang. Lawan bagi pas angin kan belain. Nah itu di akhirat tuh kayaknya derajatnya orang berilmu ini. Dan setengah riwayat seperti kelebihan aku atas umatku, jar Nabi. Ada juga yang mengatakan seperti kelebihan Nabi dengan umatnya. Maka sampai dikatakan al-ulama warasatul anbiya. Ilmu itu adalah waris Nabi. Sedangkan harta dan lainnya, pangkat jabatan itu waris Fir'aun, Qarun, Haman dan seterusnya. Dan riwayat daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allahumma ufir lil muallimina wa barik lahum fi abdanihim wa atil fi a'marihim. Ini doa Nabi nih sampai hari kiamat. Hai Tuhanku, kata Rasulullah, ampuni olehmu bagiku, bagi segala orang yang mengajarkan ilmu agama, dan beri berkat olehmu pada badan mereka itu, dan panjangkan olehmu pada umur mereka itu. Badannya berberkat lah, badannya berberkat dan umurnya panjang. Ini doa Nabi nih, ada gampangan bagi orang yang berilmu tadi toh. Allahumma ghfir lil muallimin wa barik lahum fi abdanihim wa attil fi a'marihim. Kata Nabi, hai Tuhanku, ampuni olehmu. Maksudnya yang diampuni itu segala dosa-dosa bagi segala orang yang mengajar, dan beri keberkahan olehmu pada badan mereka itu. Badannya aja berberkat orang berilmu ini. Dan panjangkan olehmu pada umur mereka itu. Hanya ada istilah, bukan istilah lagi, Rasulullah salam musafahah, bersalaman. Bahasa musafahah. Insya Allah kalau tidak ada halangan, Abah Guru Munawar datang ke Tambilahan malam Sabtu besok. Malam ini kan malam Kamis, besok malam Jumat, terus malam Sabtu itu datang beliau hendak bersilaturahim ke Tambilahan. Jadi orang Tambilahan, dengan kedatangan beliau ini diambillah manfaat. Karena Guru Munawar ini di samping beliau murid dari Abah Guru Sekumpul yang asli, maksudnya beliau memang dari kanak-kanak sampai wafat, juga beliau ini adalah cucu dari gurunya oleh Guru Sekumpul. Kiai Haji Kashful Anwar itu pendiri Darussalam. Kiai Haji Kashful Anwar itu punya anak namanya Ahmad Ghazali. Ahmad Ghazali punya anak namanya Munawar dan Munawir. Jadi beliau ini datang ke Tambilahan, di samping bersilaturahim hendak berziarah ke makam Syekh Abdurrahman Siddiq. Jadi ada beberapa titik rombongannya mengambil manfaat, ulun kada mengambil di majelis nih. Cuma ikut aja nanti di tempat kawan-kawan itu. Kalau tidak salah hari Sabtu imbah zuhur di tempat Ustadz Abdullah.
sabilal muhtadin. Mbak Asar babinian. Kemudian hari Minggu beliau berziarah ke makam Syekh Abba. Hari Minggunya di Minggu lah, malam Minggu. Nah, malam Minggu di pondok pesantren Jilus Salamah. Rempat parak jadi nggak nyeberang dari lagi kan. Kemudian hari Minggu ziarah ke makam Syekh Abdurrahman Siddiq Hidayat. Ini rutenya. Kemudian malam Senin itu di tempat Al Ustadz Haji Sahrija di Keritang, Masjid Al-Ghulam samping. Ada majelis di situ sekaligus rumah sidin. Nah, di situ nanti beliau juga mengisi acara. Acaranya ada kitabnya diulah, dicetak oleh Guru Sahrija. Dan kitab itu dari beliau sendiri dan diperbanyak oleh Guru Sahrija. Nah, Guru Sahrija ini batakun lawan kami, ujarnya, ikam berapa perlu kitab? Nah, jadi keumumkan di wadah pengajian babinian hari Minggu tadi ada nang umpat kurang lebih 24 orang nang malam Senin dokena. Jadi kitabnya 24 berarti menyiapkan kan. Nah, malam ini berapa orang hendak? Kedepinan tuh tadi aku, oh kakang sen kok meninggal ngai dah. Alhamdulillah masih hidup aja lagi lah. Han, hawas aja mata dewas lagi ngai sama kita aja mata ada. Wah, sudah banyak. Apa kabar Kang? Alhamdulillah baik aja lah. Ganteng loh ini. Lawas emang kada pertemuan. Angga Kang Sunardi nih. Ngarep ya kalau lalu di kayu jati itu mulai lihat, kalau kita lihat lagi jangan berkhalwat kawan nih. Khalwat ano. Ayo ngai. Terusakan kita. Nah, jadi kitab itu tadi jelas 24 sudah kan babinian nih. Hari Minggu. Nah, hari Minggu tuh kan orangnya ratusan juga pang, cuma nah hendak 4. Nah, itu malam pangnya 24 aja. Jadi Guru Sahrija ini bepadah berapa ikam perlu kitab. Nah, jadi malam ini ya kita siapa nang hendak pakai kitab kita pesankan sebelum percetakan. Ada lagi kitabnya 2. Isinya kitab itu adalah mengijazahkan beliau insyaallah tariqat samaniyah. Kita kan tulis wah ijazah samaniyah. Kita hanya umpatan mengamalkan menakib apa tariqat samaniyah, tapi kita kada suah ijazah. Itu satu dulu. Yang kedua, ijazah surat Al-Fatihah. 3, ijazah surat apa ayat kursi. 4, ijazah lain-lain. Ada lagi nang lain, ada beberapa macam nang diijazahkan. Nah, jadi bubuhan sampian ini nang mana hendak umpat silahkan karena malam Senin aja kita bersama-sama di tempat Guru Sahrija. Kalau di pondok ada belang pengumumannya antah orang banyak bersama orang banyak atau kada aman Sahrija ini khususnya hari itu bepadah ikam hendak berapa orang bawa kawan di majelis ikam. Ayo jajak kok kaina aku manuakan. Jadi siapa nang hendak pakai kitab musalsal silahkan bepasan lagi waihin nih. Karena ini mencetak sesuai dengan pesanan. Nah, jadi kitab itu kalau Guru Abdullah mandak hadiahnya 150.000 rupiah. Di samping sagan macam-macam juga segan pemberi hadiah untuk guru. Sebab guru ini datang hanya bersatu rahim, tidak meminta itu, tidak meminta ini, kita aja lagi nang berpikir. Nah, sedangkan aku di sini tidak meminta apa-apa. Sesuai dengan sambatan Guru Sahrija 50.000 rupiah. Kada kurang, kada lebih.
Kalau kita guru aja malabihi kada, karena acaranya kada di sini, caranya tempat sarija. Nah jadi sampean yang mana hendak melebihkan silahkan, kada pun kada apa juga, karena thariqat samaniyah itu amun seandainya kita mencari itu kada kawa dibanding lawan dunia dan seisinya, apalagi harta dunia aja kan. Nah jadi aku menyampaikan sesuai lawan amanah guru, tapi jadi guru sahaja terserah ikan aja berapa, cuma aku kada, karena acaranya kada di sini. Sesuai lawan harga kitab aja. Nah ini nang mana nak besi kitab. Jadi kitab musal-asalnya ada langsung ditulis, nah sanadnya sampai Dalailul Khairat sampai ke Imam Muhammad Al-Jazuli, Imam Muhammad bin Sulaim Al-Jazuli, ada tak sanadnya? Amun kita kan beijazah dalail hanya yang ada di dalam kitab dalail. Ajas tukumnya itu hanya dari ulun. Nah sekarang kita melihat dan berijazah insyaallah kepada orang aulia. Beliau ini pernah dikatakan oleh Aba Guru Skompol, beliau itu adalah salah satu daripada wali abdal dahulu bahari. Wah ini bisa naik pangkatnya karena jamaahnya di sana ratusan juga sudah, ribunya bukan 100 orang. Jadi ibaratnya diandak ke wadah kita sini luar biasa. Berkemungkinan kita tuh guru gitek pun bisa begegematan tabadal temuan berduaan juga bisa wallahu alam lah, karena luar biasa beliau ini sanad ilmunya habis seluruh dunia, karena beliau juga mengambil dari Syekh Abrar juga kepada Syekh Yasin Padang, karena kan ahli sanad sedunia itu Syekh Yasin Padang. Di antaranya lagi sanad Maulud Burdah juga yang diijazahkan beliau. Dalail tadi, wali saman tadi, apa tariqat samaniyah yang kita baca setiap imbas sembahyang 5 waktu, paling kurang imbas subuh membacanya. Yang la ilaha illallahnya ada 166, Allahnya 66, hu-nya 77, hanya dibaca Allahumma ghfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham umat sayyidina Muhammad, Allahumma astur umat sayyidina Muhammad, Allahumma jbur umat sayyidina Muhammad. Mana tahu ada berkat kita kan kada kawa variannya mengamalkan wayah ini, ada masanya karena kita sadar lalu tak amalkan. Mengamalkan tariqat samaniyah tu jar Abah Guru Skompol 3 dibari Allah Ta'ala. Mun mengamalkan bujur, pertama dibari sugih dunia akhirat, 2 dibari karamat dunia akhirat, 3 dibari mati bersyahadat la ilaha illallah. Nah itu orang yang mengamalkan tariqat samaniyah itu tidak diragukan lagi, dan itu banyak sekali bukti-buktinya. Dan rata-rata yang mengamalkan tariqat samaniyah itu seperti itu, paling kurang membaca imbas sembahyang subuh, dan gengnya kawannya adalah Dalailul Khairat. Jangan kada dibaca Dalailul Khairat, karena Dalailul Khairat itu seluruh para ulama ahlu sufi dan para wali-wali mulai kutub sampai ke bawah itu mengamalkan Dalailul Khairat, karena di situ kumpulan dari seluruh selawat-selawat yang ada di bumi ini yang disusun oleh Al-Imam Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli. Dan dalam dalail itu komplit semuanyaan, rahasia apa aja ada di situ, rahasia ilmu ada, rahasia nur ada, rahasia dunia rezeki ada, komplit tadi Pak. Kalau orang ujar orang Jawa amunnya sampai mengamalkannya itu, maka akan diberi oleh Allah Ta'ala sesuatu yang tidak diberikan kepada orang yang tidak mengamalkan Dalailul Khairat. Kita sama aja juga terpegang husnul khatimah ujungnya juga. Nah jadi kita berhitung kayaknya imbah sembahyangan. Ini mana aku memasanakan, yang sudah aku pasanakan sekitar 20 lebih. Kemudian apalagi sambungannya nih?
Mana tadi halaman berapa? Halaman 6 leh. 26. Dan daripada imamah, daripada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala dan malaikat dan ahli langit dan ahli bumi dan ikan di laut masalawat, artinya mendoakan mereka itu, yakni minta ampun mereka itu atas orang yang mengajar akan manusia dengan kebajikan. Malaikat yang di langit memintakan ampun, ahli bumi memintakan ampun, termasuk ikan di laut. Tanya Imam Nawawi itu kadang memakan iwak, karena jasidin iwak itu mendoakan juga orang yang menuntut ilmu. Nah itu kadang memendakan tuh orang tuh malaikat, orang yang ada di bumi tadi mendoakan kepada orang yang mengaji nih. Dan daripada Anas radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa kasih bahwa menilik kepada pemerdekaan Allah taala dari api neraka, maka tilik olehmu kepada orang yang belajar ilmu agama. Paham ya kalau tak bahasanya? Ini bahasa Melayu nih. Jar Nabi mun ikam nih hendak melihat orang tuh selamat dari api neraka jahanam, lihatlah orang menuntut ilmu. Bila melihat lawan orang menuntut ilmu, maka orang tuh adalah selamat dari api neraka jahanam, siapapun orangnya. Maka demi Tuhan, kata Nabi, Nabi bersumpah, diri Muhammad dengan tangan kudratnya Allah, tiada daripada orang yang belajar ilmu yang pergi datang kepada pintu orang yang alim, melainkan disurat Allah atau ditulis Allah baginya dengan tiap-tiap langkah ibadah setahun. Kita baik. Selangkah jama langkah sama ibadah setahun pahalanya, amun kita menuntut ilmu nih. Dan diperbuat baginya dengan tiap-tiap langkah itu mahligai di dalam surga. Salangkah malangkah mengaji lebih baik daripada ibadah setahun, dan pulang ditambahi satu mahligai dalam surga. Itu selangkah aja, apalagi 2, 3, 4, 5 atau ribuan atau jutaan langkah perinnya. Kalau dari simpang situ ke sini berapa langkah kira-kira melangkah? Ada 1000-an lah. Kusuah melangkah dari Kuala Parit, Kuala sana sampai ke sini 600 langkah. Berarti kalau dari sampian itu 1000-an lah leh. Nah 1000 mahligai dapat 1000 tahun dapat pulang, lebih baiknya daripada ibadahnya. Bahunda tuh sama aja pang, hitung langkah juga. Dan berjalan ia di atas bumi, dan bumi meminta ampun pulang baginya segala dosa-dosanya. Ujar bumi, ya Allah ampuni dosa orang yang tulakan mengaji ini. Amun orang Nabi melihat, Bang Sidin mendengar. Nabi itu apa aja mendengar. Sidin tuh mendengar, melihat pulang, makanya Sidin sanggup menyembat. Kita ini dimana hendak menyembat, kita kadang melihat, kadang mendengar. Kita ini kasat, kadang kasyaf. Kalau Nabi kan kasyaf, jadi tahu Sidin. Kayak orang berziarah ke tempat wali, Nabi melihat 70.000 malaikat mengiringi di belakang. Ujar nang malaikat 70.000 tadi, ya Allah, jangan engkau matikan orang yang berziarah ke tempat wali ini sebelum engkau angkat juga derajatnya seperti orang yang diziarahinya itu wali tadi. Nah ini kisahnya, ini Nabi melihat, kita kadang melihat. Jadi jangan dipandang enteng orang yang berziarah ke wali itu. Didoakan malaikat jangan mati dahulu sebelum makamnya sama seperti wali nang didatanginya.
Nah, jadi kada gampang-gampang. Dan riwayat daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa belajar satu bab daripada ilmu yang dapat manfaat dengan dia pada akhiratnya dan pada dunianya, niscaya terlebih baik baginya daripada umur dunia 7.000 tahun puasa pada siang harinya dan sembahyang pada malamnya, lagi makbul amalannya, tiada mardud atau ditolak. Luar biasa kalau bila belajar sabab ilmu lebih baik daripada 70 kah 7.000 tahun umur dunia. Nang 7.000 tahun tadi puasa siang kita, puasa pun bangun malam pulang. Dan puasa serta sembahyangnya tadi diterima pulang oleh Allah Ta'ala lebih baik daripada itu. Cobalah amun belajar satu bab ilmu, kita kada kawa sembahyang sebanyak itu. Jadi ujar Bugis kadeda lawang tuh pang dah. Kebaikan orang mengaji agama ini kadeda lawang lagi mantun. Selawas sempian batukang adalah belawang tarsoka. Nah, ini kadeda lawang kayak apa kang kadeda lawang yang bercahaya ini jadi imam kah? Masih gitu ini kalau bismillah nih. Jadi sedikit aja alhamdulillah. Luar biasa tadi bang, bisa ya sudah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana madinatul ilmi wa aliyu babuha. Ujar Nabi, aku bendaharaan ilmu dan Ali pintunya ilmu. Pintunya ilmu tuh Ali. Nang di dalam wadah nang bapintu itu Nabi. Jadi perbendaharaannya Rasulullah, sedangkan pintunya Ali. Jadi hendak apa-apa nih ona Ali dulu. Mandangar hal ini orang kafir dengki. Dengki. Orang kafir itu dengki. Dengki itu bukan sifat bukan digoda setan kita Pak. Dengki itu memang penyakit bawaan. Ngalih menghilangkan dengki ini. Kahirian. Aku digoda setan aja. Ada merasa kada nyaman melihat Ali kawin pulang. Umpamanya nih. Tuh aku tuh kada digoda setan kada. Kenapa gerang? Karena syaitan sendiri dengki lawan Adam. Lalu syaitan dikeluarkan dari surga gara-gara dengki lawan hiri lawan Adam. Ujarnya si ana khairun minhu, aku lebih mulia daripada Adam Tuhanai. Khalaqtani min nar, pian menciptakan ulun dari api, wa khalaqtahu min nar, sedangkan engkau ciptakan Adam dari tanah. Anah itu di bawah hendakannya. Gengsilah aku sujud lawan nang orang nang hanyar kau ciptakan kemudian pulang orangnya dari tanah. Hiri karena kada mau sujud, sujudnya itu cuma membungkuk badan aja. Kada sujud nang itu kada kan. Sujud membungkuk aja. Kada hormat itu nah. Maka dikeluarkan iblis dari surga. Keluarkan. Ya, jadi amun kita lihat hal ini nih cerita nih. Nang menggoda iblis itu siapa? Kada tahu kok. Iblis nih hiri dalam surga. Maka dalam surga beganda pelang siapa? Nang menggoda kada tahu kok. Nah, jadi amun kita nih biisi sifat dengki itu memang sifat bawaan. Ujar orang nang bakanderaan itu nih jakap bawaan. Nang asli. Lah. Ada pemecah lo kok. Bawaan nih. Tak baik sedikit. Banyak juga ada pemecah deh. Nah, jadi amun sombong, ujub dan ginggingnya itu tuh baru godaan iblis.
Amun na pahirian nih tadi kada godaan iblis ada memang bawaan nang itu sudah matanang lagi anak pahirian. Jadi pahirian ini kada kawa diheragu. Kalau kita maharagu pahirian, maka bakalan binasa kita ini dunia sampai akhirat. Nah, jangan behirian. Bado bading jangan behirian. Dua laki bini jangan behirian kangai. Batetangga jangan behirian. Nyaman lo kok bilanya kata behirian. Kayak ini contoh lah. Gap lah April lawan rumah nih bedo bading. Kitabnya abahnya pas saja kan. Menaku abahnya ada cocok. Umur kata cocok. Rumah anak pertama, April anak kedua. Ujar kitab. Rumahnya nah. Aku ada beisi kabun, abah ada beisi kabun, 25 baris, 25 baris. Jadi sagan ikam 10 aja, anak pertama nih, agan ikam pria 15 adingnya, maka buahnya banyak nang 15 pelang tuh daripada nang 10 sabarisnya. Di rumah ini sabarisnya 100 sebenarnya, berarti kalau 10 baris kan 1000 juga buahnya. Nanti April 500 seberes kali 10 5.000 berarti 7.500 buahnya. Rumah ini katanya kada dibisi sifat pendengkian aja kada terima kasih hai bahai. Nah artinya pian memberi ikan kabun kada nyangka aja bang kami nih. Alhamdulillah syukur jar nang April juga alhamdulillah diberi abah 7.500 buahnya. Di rumah berapa? 1.000 tapi rumah ini kadeda lo mahiri sedikit kadeda mahiri alhamdulillah dibari itu satu untung kadeda protes lah demonstrasi kada adil ini semalaman nama ada goreng kadeda rumah nang itu ucap lawan si Aprenya. Apri ini melihat dang sanak Tuhan kadeda lalu mahiri kadidalalo sarik, kadidalalo pulang nang itu ini. Bahkan lagi alhamdulillah ucapan dimuntongnya. Tetap aja pergaulan kayak biasa. Tidak ada berubah. Kalau kada menghilangi lagi kada, tetap aja rumah nek menghilangi kadeng. Tidak membahas soal kabun. Tidak. Ini berian abah penggeturang jong ponnya asalnya. Rezeki seorang nih, dedak. Bahkan rumah bersyukur, untung aku diberiin nang seikat. Aku nih penguliran begawi. Pas saja tanang 10 baris nih tagawi kakada kahasaraham kedingnya kasihan aja rumahan coba kasihan pulang terbanyaknya aja lapah menggawi cobalah saking baiknya hati nih lalu bajalanan mengaring sama pada mengaring rumah mengaring dapat 10 saton berapa anggaplah 6 juta. Wah ini dibanyakan duitnya detok 6 juta. April ini 7 ton 8 lah 8 kali 5 aja 5 kali 8 40 juta 40 juta April dapat rumah berapa 6 juta nerai berapa bidanya 20 34 juta alhamdulillah jarapi aku dapat 4 perjalanan naik kanu abang nih alhamdulillah bang nah aku dapat sekian. Jadi aku nih kada tapi kawa aja mah menggunakan duit sebanyak ini nih aku beriakan aja kan sempian nah aku 10 juta aja diam nah kam barangai kam magen apakah gen kawin kagen apakah pulang umpamanya sama bujang nih baiknya karena rumah ini orangnya bersyukur kepada Allah Ta'ala tidak ada membahas itu dan tidak ada hiri sama sekali adingnya tak pikir memberi abangnya pulang nangka itu toh inya amunnya kada behirian nek iblis ini punya kadihiri tetap dalam surga endakannya jujur kada karena hirilah keluar dari surga. Coba rumah nih kalau umpamanya abang sebagai abangnya hidden nih mahiri kayaknya aku kadukun santet ading mati kabun kada dapat tentu kan kabunnya ini diwaris oleh anaknya tak jelas dia diwaris anaknya. Kenapa? Sebab karena rumah kada berhak kami diwaris. Artinya banyak surang sudah ada. Siapa anaknya? Dennis. Ini umpama aja bang lah
Rumah kan dapat sama sekali, malah ini mau ketahuan nah masuk penjara. Wala in kafartum inna azabila syadid. Nah, jadi jangan diharago pahirian neh. Jangan maharago pahirian. Kangai. Kalau pahirian kayak khutbah Jumat kayu jati jangan bismillah. Aku harus aja Kang nih nang disuruh kada disuruh orang disuruh terus siar suruh terus khutbah. Bakar bingkel nih mau. Nah. Ada sabah hirian, nah itu marah orang jadi jadi apa kata orang santai aja nyaman lagi jadi penonton. Jadi jamaah itu lebih nyaman daripada tukang imam, tukang khatib, tukang bilal di paparakan. Ada bacang tamakan duit mesti duit nang pucuk masjid lah. Artinya kada baik lalu sifat dengkinya bisa gitu bang dah. Jangan diharago kayak pemahilang akan nyajar. Nah makanya tadi kita padahakan kita berthariqat. Kalau berthariqat tuh tentu yang membimbing hati kita adalah guru. Guru kita siapa? Guru kita siapa? Yang kita baca nih nah, wali saman. Wali saman yang membimbing. Bila kita membaca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Terus saya saman di Madinah di Baqi' itu tahu aja toh lawan kita nang membaca di sini. Tahu benar sih dia nih tarikatku jadi nang dibaca nang si anu nek si Ali nek. Nah lalu karena saya saman tuh macam-macam tuh memintakan lawan Tuhan Allah Ta'ala, bariakan Allah Ta'ala nya tuh 3 bakaramat sugih kemudian lagi matiakannya tuh beriman karena dia meninggal. Itu nah kayak itu doanya saya saman. Men kita mengamalkan amalan sidin menang kayak kita biasa nih kan mengamalkan zikir aja nang 3 kemudian Idrisiyah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah 3 kali baca mata Sayyiduna di hujungnya Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hati ya Allah berkat guruku ini bukakan hatiku, terangkan dadaku dan aku minta selamat dunia dan akhirat. Lo di hati betul hanya sambung Idrisiyah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bila membaca itu sekali sama membaca la ilaha illallah 72.000 kali. Mun kita sekali membaca sama dengan baca la ilaha illallah biasa 72.000. Mun kita baca 3 kali 72.000 banyak jadinya kan. Nah, ini Idrisiyah. Nah, terus siapa tuh nang ijazahkan Idrisiyah nih? Umpamanya Datuk Kalampayan. Datuk Kalampayan itu tahu juga tuh sih Den. Ada lagi Thariqat Abbasiyah dan seterusnya. Inya bila kita mengamalkan amalan ulahan wali, waka wali itu tahu terus, kada kawanya kada tahu tetap tahu. Contoh salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sekali ini kita membaca selawat, maka malaikat berpadah Muhammad Apri bin Sulaiman telah berselawat lawan sampian. Ujar Rasulullah, ya Allah ampuni dosa Apri lawan abahnya yang bangaran Sulaiman. Itu sekali bener ya. Tahu Nabi di Madinah dan Apri ini berselawat sekali. Jadi Aprinya kanal Nabi, abahnya nang bangaran Sulaiman tahu juga. Tahu juga Nabi pinandu juga lawan Sulaiman. Kenapa? Karena anaknya membaca selawat. Dan itu beritaan orang. Siapa aja yang berselawat sekali Rasulullah kenal inya dan abahnya. Dan Rasulullah tetap, ya Rasulullah, wahai Allah ampunilah dosa orang yang berselawat kepadaku dan abahnya. Abahnya kenal juga. Makanya kenal Nabi itu kayak lawan orang yang berselawat dan abah. Karena kebiasaan Arab bin tetap disambat. Kedakawa kali disambat bin. Pemanya Ali bin siapa? Gus Yamin bin siapa? Tahu aku. Tabri bin Arba'in. Tahu anu nenek itu tahu na Rasulullah karena sampean berselawat. Ajar kitab Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad disampaikan malaikat ke Madinah. Muhammad
nih nang bangaran Tabri bin Arba'in inya berselawat lawan sampean. Lalu Nabi berucap, ya Allah ampuni dosa Tabri lawan abahnya yang bernama Arba'in. Kaito tuh beretaan nang kaito kada kawak ada. Begitu juga wali sama. Wali itu mun kita mengamalkan amalan nang diulah sidin, maka sidinnya tahu juga. Cuman melalui tentunya dengan iman. Karena ini gaib pang sudah kan. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Al-Baqarah surah sapi. Itu surah sapi. Al-Baqarah kan surah sapi. Ini dalam Quran tuh binatang banyak. Surah sapi, surah kabibitak. Al-Ankabut tuh kan kabibitak toh. Kan, ayah lija. Iya, ada. Ayatnya dalam Quran 114 ayat surah itu diantaranya Al-Ankabut, surah kabibitak. Ada lagi binatang lain. Ada An-Nahl, surah apa kang Nahl? Ujar kita bahasa Inggrisnya wanyi. Tahun. An-Nahl itu kan tahun. Nah itu ada dalam Al-Quran. Alladzina yu'minuna bil ghaib, dan mereka-mereka yang beriman dengan yang gaib. Itu kan gaib, di antaranya adalah gaib toh. Yang tarikat-tarikat nih. Ujar orang tungkal ngarannya babaiat. Nah, ya oleh. Ini sampean nih karapa tungkal. Babaiat ya bisa tahu benarnya tengah malam babaiat biasanya aja leh. Tengah malam ke pagi kah? Subuh kan babaiatnya subuh. Tarikat Qadariyah Naqsabandi. Jadi kita nang kada tapi beilmu, kada tapi ada bisi amal. Umpat ay tarikat itu kan jalan menuju Allah Ta'ala, maumpati guru. Amun kita nih tolak katambilahan dari Pulau Palas ada suahla lalu katambilahan, lalu 4 orang nang ampah katambilahan sampai kadakah? Sampai. Amun kita kada suah lalu katambilahan seumur hidup, menyurangan tolak sekalinya sampai ketampuling kangai salah arah karena bisa seorang laju juga bunda ngeng ninja lagi salah apa ngarannya apa ngarannya nang babungi hangkoy itu King. Nah King hangkoy ketahuan bila King nang datang tuh kada lain lagi pada ijal. Hangkoy juga bunyinya tapi arah katampuleng menyurangan bang. Ada hidin ini memang Hondanya kada belempo, kaca sapionnya kada ada, remnya blong, kapnya dalam Quran ndakannya kap dalam Quran ndakannya kada bakap lagi Honda wajar ondol terondol. Tapi inya nih ujarnya akulah Honda terundol, aku kada suah katambilahan Honda genjo Honda terundol. Nah kawala 4 ikam nang Honda langkap neh ujar kawan aja iringi aku, iringi di belakang 20 Hondanya jalannya kawan paparapap di belakang. Nah mau lainnya terujok kada mau terujok, mau lainnya nih kecelakaan kada mau karena mau empati orang nang belempo. Orang ini belempo nih ampah katambilahan tahu apa pulang arah katambilahan. Orang nang bisi Honda nang cukup tadi sampai katambilahan, inya nang kada nih gan juga sampai. Karena mairingi di belakang. Perjalanannya 15 20. Kata kawalajo mun laju terujok nang belakangnya. Han, selamat kadenya, selamat sampai katambilahan. Artinya sembahyang tapi ada juga. Amal kurang, komplit segala kurang tapi nanti umpat ini orang wali. Nah dibawa isidin juga selamat kada? Selamat daripada nang isi Honda nang lengkap komplit lengkap. Aku jaga kada taha lagi mun membayar ka sambilahan tuh kayaknya jago kada pacang kada sampai sebab betul komplit, lampu ada, lampu sorot ada, lampu hibak ada. Nah kan bila sorot awannya hibak. Kemudian sein kiri kanan ada, kuning kiri kanan ada, belakang aku lampu ada, lampu habang. Kemudian pulang lampu rem ada, nampak lagi
ada rem pulang ke yang kiri kanan jalan aja gitu komplit tadi pangkat tidak kurang satu apapun hendaknya kanan dan kiri kesepiun ada punya lagi hilem aku ada bisa ada pacang 4 orang dan aku hampai kata hampai ya juga kata milahan tapi ada suapi tapi kata milahan tahu arahnya kata milahan tahu sudah nih menuju ke tambilan tahu dah sekali sampai ke penyimahan rajia rupanya sih mau bulah sampai lah tambilan kada karena dijaget orang di jalan dirazia orang di jalan memang komplit tapi dirazia orang karena kada dana diumpati nah jadi walau ibadah kita banyak tapi kita kada mau umpati nang ulama kada mau umpati wali bisa juga kada sampai kenapa kada mau umpati orang kada mau umpati nang jalur wali ini kada coba kalau kita mau umpati nang diumpati ini jenderal orangnya walau kada besim sampai ya dah selesai jinya nampak langsung aja kita berjalan serajan atau kita membawa Honda punya tentara selamat juga artinya mengamalkan amalan orang wali sampai juga selamat juga mengamalkan amalan wali nah, jangan berulah seorang amalan aku Jawa ini berulah amalan seorang la ilaha illallah aja juga tapi ingat ku aja 37 juga dede orang ulah seorang kayak nang bisa benar nah itu lain itu dari mana kita dapat ilham maulah seorang amalan ini dari mana dapat ilham mimpi biasanya mimpi dipatok ular jambah harimau mimpi kalinya ulah tarikat seorang nah itu diantaranya tuh cara kita membersihkan hati supaya kada pahirian mamalakan tarikat dia malakan bagi kita nang kada mau mengamalkan tarikat belum wayahnya atau kada terbuka hati hendak mengamalkan tarikat usahakan amal soleh aja ada tarikat mantuna yang ngarannya tarikat amal soleh apa aja gawe napanya aja amal tarikat amal soleh itu tarikat amal soleh itu segala kebaikan napa aja nang kalau kita gawe contoh nih kita berjalan ada ratik di jalan buang kan amal soleh toh bisa aja juga kan masuk surga gara-gara itu atau kita berjalan ke tampilan ngeng bahunda soalnya melihat pemulung ada sembiangan lagi hidin mencari nang butul singgah dah lama kan dika belum jinya nah aku bersedekah lawan sempian nah barang anu karena sisa bungkus makasih lah mudahan temperjekian tarikat juga amal soleh napa nang bisa digawi dan lain-lain amal soleh ini banyak benar di rumah tangga nang banyak di rumah tuh umpamanya kada bersih dibersihi amal soleh juga kan rumah haratik banyak sapui amal soleh juga lihat kada kawa membersihi rumah variannya awak seorang barang dibersihi itu barang kada mengalihkan orang ya Kang Le awak seorang barang dibersihi nah kada mengalihkan ke orang lain yang di dalam rumah nih sudah awak seorang juga orang gak kayak Ali ini varian sawat mandi juga kawitan mandi kan iya dah nah, itu terlalu benar artinya setiap kebaikan itu adalah tarikat amal soleh itu guru bangil ujar guru bangil kita bertarikat amal soleh aja mun kada hendak tahu amun kada hendak kita ini munafik aku nyampe sini kita munafik bang amun kita babaiat itu kan berjanji sudah tahu lawan guru nih mamalakan nah ini bila kita kada mamalakan kada kisah berdosa aja kada berdosa kada cuma kada lambat sampai nah jadi mun kita umpamanya sudah cuma bila kita mengambil jazah kada tamalakan satu saat kalau sadar hati kita sudah terbuka ya kan sudah terbuka tuh nyaman jujur kada sudah terbuka tuh nyaman kayak rumah tuh sudah buka rame lo naik kan coba menyeta tutup genaan di luar assalamualaikum jangan dibukai orang lawang berjam-jam sudah berentuk orang di luar kada kawan masuk sekali dibukai lawang mah berjurut masukan kayak itu juga nang hati ini bila hati ini nyata tutup kada ada nang masuknya kebaikan apanya aja kada mau masuk melihat orang bersedekah kada kapingin melihat orang bokap kada kapingin melihat orang berhaji umrah kada kapingin
Nah, melihat orang napa berduit banyak variannya bermamaliar kada mau jual tulak. Kemudian melihat orang mengaji bajuruk kada mau jual tulak, kada tuh bukatin apa? Lihat orang makan nenggelah hancap 4 juga. Apa aja kada mau 4 karena hati tertutup. Tapi kalau sudah hati itu terbuka, kalihatan berataan nang kebaikan-kebaikan nih. Kalihatan berataan dan kita kawa mau umpati. Kawa kita mau umpati. Kalau kada banyak mengumpati sedikit. Jadi mendengar nang Ali ini perbendaharaan ilmu apa pintu ilmu lalu orang kafir dengki hiri. Nah, hiri itu ada 2 karena ada hiri baik, ada hiri kada baik. Wah, ada 2 aja. Iya, ada 2. Ada hiri itu nang hendak mengumpati, ada hiri itu hendak merusak. Nangaran hiri itu acita pakai ini nah kada nyaman melihat orang diberi nikmat tadi. Bila ada orang dapat nikmat lalu menggerunum hantu kada baik lalu ninto ada malah baik. Saya paham pangan sama pada paham pangan beda dengkian biasanya. Kayak nang petanam Lombok sama pada petanam Lombok banyak bahirian. Pedagang sama pedagang bahirian biasanya. Jual samen sama pada jual samen bahirian biasanya cita pak. Apakah maka laku benarnya tuh aja? Ujar nang Arol manusia citap. Arol berjual samen juga sama. Nah, ilmu apakah aja bedukun sakohan kan harunom nih Arol nih. Nah itu tuh hiri itu ngarannya. Angai. Kawalah kita variannya melihat kawan tuh sukses alhamdulillah. Mun kada hendak jadi hantu juga nih. Karena hantu lo kata deh penyebabnya keluar dari surga itu kan hiri. Jadi hantu kada? Apa kada jadi hantu Nabi Musa? Ya lo kan Nabi Musa kisah. Datang hantu. Siapa kau jadi Nabi Musa? Kada suah Nabi Musa yang melihat maka ini orang jeleknya. Jadi hantu tuh. Nah lalu ujar nang jelek tadi nang kadebek rupa tadi anak iblis. Oh iblis dia Musa pantas dia rupa beda lain beda orang. Ya benar hantu tadi pun ya benar sah hantu juga hantu asli lagi. Ngapa iblis? Anu iblis Musa aku datang lewat dapian ni anu napa ngarannya ikam kan kalamullah galerennya nih. Jadi kau ikam ini bepandiran langsung lawan Allah Ta'ala. Coba kang pinta akan kepada Allah Ta'ala aku supaya ampih jadi hentuk. Nang kayak itu tak Periman nih datang lawan ikam lihat. Ayo pacara buat ubat ya. Uji ikam tajun kak pairan loh. Jadi ujar Musa ayo ha ada apa? Ngadu ya Allah iblis datang lawan aku. Inyajar hendak mintakan taubat. Ayo aja Tuhan ku terima taubat nih belum kiamat lagi. Jangankan nang orang nang kade iblis jangan bon bertobat pampun aja Tuhan Musa ai. Han. Boleh. Tapi napanya syaratnya Tuhan? Syaratnya dahulu nya iblis tuh di surga kandak. Tapi nya hiri lawan Adam. Nya kada aku suruh tunduk lawan Adam. Makanya aku ngeluarkan di surga jadi hantu nya laluan. Jadi menyana ampe jadi hantu tunduk kan Adam dan dari syaratnya ada banyak ada tunduk kan Adam kan meninggal sudah Tuhan kuburannya ada aja uji Tuhan cari situ di mana dah uji aku pokoknya daerah timur tengah cari kuburannya datang ujar Musa kawa iblis say kamu nikah mendapat taubat kawa leh kawa ampe lah aku jadi hantu ampe rupa aku tampan tuh aku tambahannya putih bersih pulang ke waktu kayak di surga dahulu iya kah umali untungnya aku tong kamu namanya pian tapi Tuhan ada di syaratnya ada beli saya nah apa syaratnya anu aja sujud lawan Adam kayak apa caranya cari kuburannya aja ujar iblis Adam tuh hidup aja aku pada hendak apa lagi emang kuburannya tahan nggak ada
Diterima lah kada tobat-tobatnya. Kada diterima tetap jadi hento. Tu terakhir atau kada dia lagi mbah tu terakhir lawan Nabi Musa ne. Sebab mbah tu kata awal lagi. Sampai kiamat tetap jadi hento. Iblis tu kan hento. Nah, jadi kita jangan jadi iblis. Pahirian nih Pak. Pahirian marusak ngarannya. Pahirian marusak. Tatkala mendengar segala orang Khawarij akan hadis ini, maka dengkilah mereka itu atas Sayyidina Ali. Maka berhimpun 10 orang yang besar-besar daripada mereka itu, dan berkata mereka itu, kita tanya akan dia Ali itu pada satu masalah seorang, betapa dijawabnya, maka jika ia jawab bagi tiap seorang daripada kita lain-lain jawabannya, maka kita ketahuilah bahwasannya ia alim. Sungguh seperti kata Nabi itu. Maka datang seorang daripada mereka itu dan berkata, ia, hai Ali, ilmu afdalkah atau harta? Maka jawabnya Ali, ilmu afdal daripada harta. Maka katanya, apa dalilnya wahai Ali? Dijawab oleh Ali, karena ilmu mempusakai nabi-nabi dan harta mempusakai Qarun, Syaddad, Fir'aun dan saumpama mereka itu. Nah, jadi nangka ini nih. Ujar Khawarij, kita bakumpul 10 orang. Setiap per orang ini tulak satu orang satu persatu menulaki mendatangi Sayyid Ali ini nah. Dan pertanyaannya satu, bila jawabannya lain dari 10 kita yang datang ini satu pertanyaan, maka kita ketahui Ali itu alim sesuai dengan sabda Rasulullah. Tapi apabila jawabannya sama itu juga, berartinya kan alim. Pertanyaan si gendara, ilmu kah yang paling abdul, harta kah? Bila Ali ini jawabannya lain-lain, sauting sampai 10 orang nih, maka inya tuh alim sesuai dengan sabda Rasulullah. Tapi bila jawabannya sebuting aja, di antara kita nanya 10 orang nih, berarti inya tuh kada sesuai lawan apa yang disampaikan Nabi. Paham kah? Pamannya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sampai 10. Nah, 10 orang nih kita masuk akang. Nang didatangi Ali periannya. Pertanyaan sama, Le, kayak apa li caranya sembahyang? Ujar Ali, cara sembahyang menurut Imam Syafi'i nang kayak ini. Imam Syafi'i itu kayak ini, Allahu Akbar. Dan nang kayak ini. Datang pulang nang apre. Le, kayak apa cara Nabi usali? Bisa juga kayak ini jali, Allahu Akbar. Bisa juga kayak ini. Lain sudah kan? Pertanyaannya sama tapi jawabannya belain. Datang pulang rumah, Le, nang kayak apa? Ini berjanji itu nih. Ali ini kan tahu pegan bubuatnya pas Ali kan? Ali juga kalau. Nah, jadi Ali ini kan tahu bahwa orang itu berjanji. Datang pulang rumah, kayak apa nih cara usali? Ujar Ali nang kayak ini. Allahu Akbar. Mungkin nih. Datang pulang acitab. Kayak apa nih cara usali? Allahu Akbar. Dia hendak jaga bawah kada salah hendak lagi ada kayak ini kada nang kayak ini kada. Datang pulang variannya si Jamin. Kayak apa nih cara usali pada kanali ya. Nang cara usali itu Allahu Akbar. Nang kayak ini pulang. Nah. Datang pulang si Arol kayak apa nih cara usali Allahu Akbar. Kayak ini caranya jali pulang nah, mandak tangannya. Han, belelain semuanya lo kata. Nah, berarti alim. Mun lain jawabannya. Pertanyaan pertama, ilmu kah paling abdal le atau harta? Ujar Ali, ilmu abdal. Alasannya karena ilmu itu adalah mewarisi para nabi, sedangkan harta mewarisi Qarun, Syaddad, Fir'aun dan lain sebagainya. Ini yang pertama, bulik. Pulang yang kedua.
Datang yang kedua bertanya, iya seperti yang dahulu. Maka jawab Sayyidina Ali, ilmu afdal daripada harta. Kenapa? Karena ilmu itu memeliharakan dikau, dan harta engkau yang memeliharakan dia. Beda loh kok jawabannya. Cuman ilmu tetap afdal. Mana le afdal, ilmu kah harta kah? Ilmu. Yang pertama tadi. Yang kedua apa? Ilmu, harta kali yang afdal. Ilmu jali, tetap jawabannya ilmu. Kenapa alasan? Nah alasannya nih yang dicari. Alasan yang pertama ilmu waris sama Nabi. Alasan yang kedua karena ilmu itu menjaga engkau. Amun harta ika menang menjaga. Bujur kada? Ilmu kan menjaga kita. Pas kita hendak mengambil geturang haram ya. Kita tahu hukumnya mengambil geturang teman cuntan hukumnya haram. Pas kita umpamanya berisi sepeda motor, kunci aja. Kayaknya bahaya bila kada dikunci. Motor nih bisa hanyar udah penjagaan. Dan seterusnya. 3 jadinya 10 nih. Kita 3 jam baca. Jam 8 lewat sudah. Kemudian datang yang ketiga bertanya, ia seperti yang dahulu jua. Maka jawab Sayyidina Ali, ilmu itu afdal daripada harta. Karena yang mempunyai harta banyak setru, dan orang yang mempunyai ilmu itu banyak taulan. Lain pulang. Yang ketiga datang, le ilmu kah afdal harta kah? Tetap jawaban Ali ilmu. Napa alasannya le? Amun ilmu ujar Ali banyak besi kawan, banyak loh bisa kawan orang berilmu nih. Tapi amun harta banyak besi musuh, banyak lo musuh besi harta. Lagi kawan berhutang kali hutangnya, kacau nih urusannya, bahaya. Nah jadi tetap alasan beliau itu. Jadi kita sebagai umat Nabi yang terjauh di belakang ini pilih aja ilmu juga. Soal harta seadanya aja. Maksud seadanya dia seadanya bang tadi nang berisi umpamanya sekian ada di urusan. Karena harta itu kada dipandang lagi kalau sudah orang tuh punya ilmu agama. Nah 3 jakot tadi lah 7 lagi berarti. Nah 7 lagi. Wallahu alam, sampai situ aja dulu. Kemudian kita sedikit 10 menit jadi menyambung di halaman 107. Ini halaman 28 yang kita akan paling bawah ya kena. Nah 107 kita belajar fikih pulang tadi hadis kan. Bismillahirrahmanirrahim. Judulnya pulang di halaman 107 1, 2, 3, 4. Baris yang kelima yang pakai kitab dari atas 1, 2, 3, 4, 5. Nah 5 dari atas halaman 107 lah kita pak. Kita mulai lo kok. Baris 7. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun sembahyang tahiyatul masjid. Nah ini judulnya sembahyang tahiyatul masjid. Maka yaitu sunat muakkadah 2 rakaat atau lebih hingga tiada gugur ia. Dan jikalau khotib di dalam membaca khutbah pada hari Jumat sekalipun. Karena ada sahabat pas Nabi khutbah naiknya ke masjid langsung duduk tagur Nabi, qom fasalli rak'atain ya Nabi. Wahai laki-laki berdiri bayang 2 rakaat. Nah sarik Nabi. Jadi kalau kita ke masjid walaupun orang sudah khutbah tetap kita disunahkan sembahyang tahiyatul masjid. Usolli sunnata tahiyatil masjid rak'atain lillahi ta'ala. Sahajaku sembahyang sunnat tahiyatul masjid 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Mengkada hafal usallinya tuh di hati aja. Allahu Akbar, sahajaku sembahyang tahiyat masjid 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Sudah ya. Sembahyang tahiyatul masjid ini sembahyang penghormatan lawan masjid. Bila masuk masjid sunat kita sembahyang. Jangan langsung duduk. Kalau duduk kita makruh. Masuk ke masjid tuh makruh bilanya kada sembahyang. Jangankan kada sembahyang, sedangkan naik ke masjid kada berwudu aja makruh kangai. Sarik Tuhan.
Tapi kada bapak kada berdosa. Masuk ke masjid apa kada dicari tahu juga. Amun inya kita nina acara haul, ada kayaknya di bawah sebutannya acara haul ke acara Isra Mi'raj, ada kan di Badahkan Sidin. Dan hasil fadilah sembahyang tahiyatul masjid itu disertakan dengan sembahyang fardu. Nah, kita hendak berisya nih di masjid sembahyang tahiyatul masjid dulu atau sembahyang sunnah ratibah. Sembahyang sunnah ratibah kan qabliyah ba'diyah. Maka ada pertanyaan semalam dari Pak Haji, siapakah yang di perlapan dah? Siapa ngarannya Pak Haji itu? Kan ingat juga nah. Siapa itu ngarannya yuk? Ini lagi aku ngarannya. Amun kita jahidin nih ke masjid waktu subuh, cuma orang nih para kamat sudah. Aku nih amun ke masjid ujar sidin, amun sambahyang tahiyat qabliyah kada sawat. Bila inya sambahyang qabliyah, sambahyang tasbih, sambahyang tahiyat tak tinggal. Nah, amun inya sambahyang qabliyah subuh karena mengejar pahala meriannya sempat kada sawat lagi nang kada kayak apa ini hukumnya nih, kayak apa hukumnya kada kawa kaduanya nyakan dahulu kayak ini bila kita masuk ke masjid sambahyang tahiyat masjid, amun waktu masih ada kita sambahyang qabliyah pulang ini kada sawat lagi, pilihan ini yang mana dipilih, sambahyang tahiyat kah atau sembahyang qabliyah kah? Karena sembahyang qabliyah subuh itu kan membacaannya setelah Fatihah di rakaat yang pertama alam nasyrah, nang kedua apa? Liila leh. Alam tarakai. Kangai. Ngintu ayatnya nih nang dia nang kedua, maka itu lebih baik ujar Nabi daripada dunia dan seisi dunia. Pahalanya toh lebih baik dunia dan seisinya. Kemudian bila kita membaca alam nasyrah dengan alam tarakai tadi, maka ujar Syarifah Halimah Al-Aidrus, aku ada menarik cerita Masjidin, orang tersebut ini dari Nabi juga, orang tersebut nang mamalkan ini sasiangan tuh sehat jawab ada garing. Nah, jadi hendak sehat kita sembahyang qabliyah subuh. Ayatnya sesudah Fatihah alam nasyrah, nang kedua ayatnya setelah Fatihah alam tarakai teh. Alam tarakai deh surahnya. Ada lagi bacaannya surah alam tarakai gitu dah kayak lo kok. Surah apa? Surah Al-Fil. Nah, kitab surah Fil. Nyatakan jatuh, nyatakan ubat. Ubat itu kan kita nyebut Fil. Surah gajah. Ada surah gajah. Fil itu kan artinya gajah. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Itulah alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Fil kan artinya gajah. Tentara gajah hendak menyerang Ka'bah. Tentara Abraha ini hendak menghancurkan Ka'bah dengan tentara bergajahnya dengan puluhan ribu orang di belakang, tiba-tiba dikirim Allah Ta'ala tentara burung ababil. Halus saja burung ababil itu cuma membawa bara dari al-neraka ceritanya. Hancur laluan tentara gajah. Kayak Nabi Adam juga nih. Nabi Adam kan waktu ke dunia kayak apa, aku bemesak ya. Mikirakan bemesak. Ujar Tuhan tuh bawa atau nang kayak teh mata barang bawa api neraka, bawa nang kayak teh mata ganaan kan teh mata lah. Nah ini COVID 25 nek kada mata sakit kada bakal lagi kada betahi lagi. Ada beberapa orang dah mati kada COVID tuan nang mematiakan Tuhan juga. Bawa akhirnya Adam dari neraka nih nang kayak ini kayak teh mata nih genap sana datang. Sekali diandak din ke gunung, hancur loloh gunung itu kayak timah. Nah, jadi Adam pada kau diandak ke gunung ini, hancur dunia. Lalu diandak sidin ke laut, nang kayak teh matane, kering laut pulang. Nah, jadi Adam kada kau bemesak, amun kayak ini caranya. Habis banyu laut kering, sampai 7 kali mandak ke laut kering ke 7-7-nya. Imbah tuh hanyar kada karing lagi, yaitu api kita nak ada nah. Nah, makanya api itu ujar orang pintar bepander, bila inya halo ya jadi kawan, bila inya gana kada berumah lagi, kebakaran sudah. Nah, itu bang belinya halo, makanya orang beruko ini parah beneran api. Maksudnya api
api dunia, ada api neraka ada. Nah, jadi jawabanku pada ketika itu, jaku dahulu akan tahiyatul masjid. Karena suruhan Nabi bila masuk ke masjid sembahyang 2 rakaat. Namanya sembahyang tahiyatul masjid. Lalu bagaimana dengan qabliyah ini? Qabliyah kita kerjakan sesudah salat subuh. Karena satu-satunya yang boleh diqadha adalah sembahyang qabliyah sembahyang qabliyah subuh. Yang lain kada boleh, Kang Ai. Qabliyah subuh saja yang boleh diqadha. Kenapa boleh diqadha? Karena saking luar biasanya ganjaran pahalanya itu. Nabi aja sidin sampai madakan boleh qadha aja sidin. Kalau kita kesempitan waktu beriannya. Jadi jangan ditinggal sembahyang qabliyah subuh. Amun kita kada bisi qadhaan sembahyang. Amun kita banyak bisi qadhaan sembahyang, qadha sembahyang aja, jangan qabliyah digawe. Lebih baik daripada dunia, khairun minad dunya wa ma fiha. Lebih baik daripada dunia dan segala isi dunia. Nabi melihat bahwa pahalanya orang yang sembahyang qabliyah subuh itu ganal banar, maka sidin sambat lebih baik daripada dunia dan seisi dunia. Makanya orang beribadat ini kada kawa ditampayakan di dunia pahalanya, ganjarannya. Amun ditampayakan kada muat. Saikong ba amal lebih baik dunia pada seimun beritaan ba amal di mana mandak lagi. Itu kitab. Pompong kita berapa muatnya? Nang hijau atau nang biru 2 ton muat lah. 2 ton lah. Nah, rumah bayi turunior 3 ton, apre turunior 5 ton, bos turunior 10, 4 numpang sampean kawalah. Beritaan nih. Maka pumpung 2 ton nah lemotnya. Kayak itu ibarat dah lah, ibarat. Ali menggawe qabliyah subuh, bos menggawe qabliyah subuh, apre menggawe subuh. Diberi Tuhan di dunia nih juga. Nanggat ali aja kata kalau mandak di dunia nih. Nganu ganjarannya pahalanya tuh. Apalagi andi bos lah kemana mandak, makanya dibalas di akhirat. Makanya dengan iman mano mempercayainya dengan iman. Makanya kita ini ada disebut dengan percaya iman itu kan percaya nang 6. Pertama diantara percaya dalam Tuhan, kasang terakhir percaya kepada hari kiamat. Itu dengan iman mempercayainya. Iman itu kan artinya percaya. Sudah ada banyak ada nih. Dan hasil fadilah sembahyang tahiyyatul masjid itu disertai dengan sembahyang fardu atau sembahyang sunnah ratibah atau lainnya, karena maksud syara bahwa jangan disucikan oleh orang yang masuk ke dalam masjid daripada sembahyang barang apa-apa sembahyang, dan dari karena inilah makruh masuk ke masjid dengan tiada air sembahyang. Jadi bila kada berwudu masuk ke masjid makruh, kada haram kada. Maka jika ia masuk ke dalam masjid dengan tiada air sembahyang atau tidak berwudu, sama ada ia lalu lalang atau duduk wara di masjid, maka hendaklah dibacanya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 4 kali. Maka fadilahnya itu sama nyamai akan 2 rakaat tahiyatul masjid. Nah, ini yang kita sering sampaikan. Jadi bila ada acara Maulid Nabi, Isra Mi'raj, tahun baru hijrah, acara haulan di masjid kita kan kadang-kadang, bukan kadang-kadang lagi, dan ini hampir tidak ada yang melakukan. Bila bermaulidan langsung duduk. Jadi tamu duduk. Ya tidak sembahyang. Dadanya cari orang dari tamu bulik sako tamu. Orang sudah nang situ bermaulidan sudah di masjid. Masukkan jawabannya. Kami persilakan masuk ya bagi jamaah yang masih di luar. Masukkannya orang. Kayaknya ada yang di hadapan sini menjaga. Bayanglah 2 rakaat dulu. Berilan jawan aku beli lagi nah. Dada suruh pastinya duduk. Iya Kang. Kang ini kan nyuruh duduk, lain tamu nah duduk ya. Nah, menyuruh mana dia mengarasakan supaya duduk. Tidak menyuruh berdiri kan tidak. Nah, maka bila kita langsung duduk seperti itu, baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Itu ujar sidin 4 kali Demikian kata Imam Al-Ghazali di dalam Ihya Ulumuddin. Dinukil daripada ulama yang dahulu
dahulu. Ini yang ujar Imam Ghazali. Dan kata setengah fuqaha ada fadilah tahiyatul masjid maka disertakan sembahyang yang lain itu melainkan jika ia diniatkan sertanya ayat tahiyatul masjid. Dan jika tiada diniatkan akan yang demikian itu maka hasil tahiyatul masjid dan tiada baginya fadilah. Adapun sembahyang sunat wudu wallahu alam bissawab.